Nute lungtang pan hong phulkhia, nute in a gen nop mahmah a lungtang uh pana hong phulkhia thu sagihte genna nei ni. Ka ta aw, ka lunggulh lian penpen in kham thei guih thei zang het loin biakinn ah manmanin kikhawmin nong piangthak ding ka lunggulh lian penpen ahi hi. Nihna ah, ka ta aw, na nuntakna hong siasak thei lawm hoih lo, lawm gina lote tawh kikhawl kei in, tuate tawh kikhawl lecin mite in tua na lawm hoih lote hangin nang na gawn hong mudah ding uh a, nang na gawn in a tawpna ah siat lawhin mi gina lo na suak kha ding hi. Tua ahih manin tua bangte tawh kikhawl kei in. Thumna ah, ka ta aw, mite neu muh le mite neihsa duhgawhin na om lohna dingin pilna le na sephah kat inla, na sumte a kisam lo, a thupi lote ah mawkzat het loin kholsiam in maw. Lina ah, ka ta aw, leitung khangto lua ahih manin phawnzat dante hitaleh pau le ham ka theih loh, ka tel loh tam mahmah ta ahih manin hih bang bangmah thei lo ci-in hong cimtak, hong nuihsan kha kei in maw. Nang hih ciang na tunna ding, pilna na ngahna ding tat dikdekin ken na ka sem a, maizum pipi in sum leitawi in pilna kong zonsaknate na tel mahmah ding kong deih hi. Ngana ah, ka ta aw, ka kumte hong tamto in, ka thate hong zawngkhal hun, ka kipuah zawh loh, ka kizun zawh loh hun ciang namsia luate ci-in hong kihbawl kei in maw. Na neu lai na kihhuaina teng ken kong siaksak a, ken zong ka teek hun, ka kipuah zawh loh hun ciang nong puah, nong kepkik ding lamen mahmah hing. Gukna ah, ka ta aw, ka kumte hong tamto in, ka bilte hong ngong in, thu kigente ka zak loh, ka tel loh hun kong dot kikkik hun ciang hong ciptak kei in maw. Ken na neu lai-in kapin nong ihmutsak theih loh lai nagawnin kong cimtak het kei a, ka ang sungah hong pom in, na khituite hong nulsakin, lungnuam takin kong ihmutsak hunte phawk tawntung in maw. Sagihna ah, ka ta aw, na neu lai-in nang le nang kikem thei lo, kikhoi thei loin na om lai-in kong kep kong khoi mah bangin kei ka kum tamin ka tha kia in, ka zawngkhal hun ciang nong kep nong khoi kik ding lamen mahmah hi. Hih nute lungtang pana hong phulkhia thu sagihte tungtawnin ah, a thakin ah i nute i itna a khan semsemna Topa'n hong suaksak hen la, a beisa i Pasian thugennate hitaleh thu manpha tuamtuam i gennate tha hong piaksak, like, comment, share tawh ahi zongin ah, subscribe tawh ahi zong, star tawh ahi zongin ah, hong huh hong panpih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen.